Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yooqo chi aatinak b'ayaq chirix li xqatzol chiru li xamaan a'in, chirix li roksinkil li qach'ab'ankil xb'aan li Qaawa' Dios chirix li rahok ut li rajom ajwi' xch'ool li Nimajwal Dios. Li qaversículo naqataw sa' li hu Juan capítulo 16 versículo 33. Xinye a'in eere re naq teetaw tuqtuukil usilal wik'in. Sa' li ruuchich'och' teek'ul li rahilal, ab'anan kawaq eech'ool, laa'in xinq'ax ru xwankil li ruuchich'och'. Jun reheb' li na'leb' li nawaj naq taqajultika ajwi' chiru li kutan a'in a'an naq li k'uub'anb'il k'anjel chirix li qakolb'al moko kitiklaak ta chaq xk'uub'ankil ru chirix naq ak xmaakob'k chik anan li winq. Ink'a'. A'in ak k'uub'k'u chaq ru rub'elaj naq li winq ut li ixq taamaakob'q. Qak'ehaq reetal k'aru naxye qe li hu Romanos capítulo 16 ut versículo 25. Chiqanima ru li Dios chan, a'an wank xwankil chi xk'eeb'al xkawub' eech'ool jo' chanru li chaab'il esilal ninjultika ut ninpuktesi chirix li Jesukriist, jo' ajwi' chanru yo chi k'utunk xyaalal anaqwan li choxahil na'leb' tz'aptz'o ru naq kiwank chalen chaq q'e kutan, chan chi jo'ka'in. Li Qaawa' Dios ak naxnaw naq li maa'us aj winq taawulaq chi xb'aanunkileb' xninqaleb' ru maa'usilal, ak naxnaw ajwi' chaq naq taat'ane'q li winq sa' li maak. A'b'an a'in moko naraj ta naxye naq li Qaawa' Dios xkanab' ta raj chi ok li maak. Ink'a'. Us ta a'an jun li Nimajwal Dios, li naxnaw chixjunil ut kixkawresi rib' kixk'uub' chaq ru chixjunil re naq sa' li hoonal naq li winq ut li ixq taamaakob'q, wanq jun li k'uub'anb'il ru k'anjel li tixtz'aqob'resi ru re naq li winq ut li ixq ink'a' taasachq chi junwaakil. Re naq chixjunileb' li te'paab'anq re te'xtaw li xkolb'aleb', jo' naxye sa' li hu Juan capítulo 3, versículo 17. Chiru li xamaan a'in xqil chanru naq us sa' li Qaawa' Dios a'an li Nimajwal Dios, moko sa' xk'ab'a' ta a'an chi moko yal naxkanab' ta naq taak'ulmanq ut taab'aanuuq li maa'usilal li b'arwan li naqil anaqwan. Xqatzol ajwi' naq wan k'a'aq re ru li ink'a' naru xb'aanunkil li Qaawa' Dios, xb'aan naq lix ch'ool xna'leb' ink'a' nakanab'ank re chixb'aanunkil junaq li na'leb' a'in. Ink'a' naru naxq'et rib' chan li Santil Hu. Ab'anan li Qaawa' Dios, sa' xsumenkil chaq li winq li natz'aamank sa' lix rahilal, naru naxjal ajwi' lix rahilal li winq a'an rik'in jun li osob'tesink. Qajultikaaq, li Qaawa' Dios a'an jun li Nimajwal Dios, ab'anan naxkanab' naq li winq ut li ixq tixb'aanu li b'arwan nawulak chiru, xb'aan naq moko chapcho'ko ta xb'aan, moko metz'ewanb'ilo ta, moko minb'ilo ta chi xb'aanunkil malaj chi xkanab'ankil xb'aanunkil li k'aru li b'arwan naqaj. Us ta li qaDios a'an jun li Nimajwal Dios, nakooxkanab' re naq laa'o taqab'aanu li b'arwan naqaj. Jo'kan naq chixjunil li k'aru nak'ulmank moko rajom ta raj xch'ool li Qaawa' Yos naq neke'k'ulmank. Naab'al reheb' li rahilal li naqak'ul malaj li k'a'aq re ru li nachalk sa' qab'een nachalk sa' xk'ab'a' li maa'usilal ut li qamaak, malaj sa' roksinkil chi ink'a' us li qach'ab'ankil li xkanab' chaq li Qaawa'. Li xnimal li xwankilal ut li xnawom li Qaawa' Yos moko naxram ta chiqu xb'aanunkil li b'arwan naqaj laa'o xb'aanunkil. Ut wank ajwi' li k'aru li ink'a' naru xb'aanunkil, xb'aan naq li xch'ool li xna'leb' ink'a' nakanab'ank re chi xb'aanunkil a'an. Jo' xqil sa' li hu Segunda de Timoteo capítulo 2 versículo 13, naxye naq li Dios chan ink'a' naru tixq'et rib'. Chixjunil li k'aru naxb'aanu li Qaawa' Dios, naxb'aanu sa' xk'ab'a' lix rahom. Lix tiikob'resinkil ru li qab'aanuhom li naxb'aanu li Qaawa' jo'kan ajwi' ochb'eninb'il rik'in rahok li nayo'laak sa' li raam li Qaawa' Dios. Jo'kan naq lix wankilal moko naxram ta chiru li winq ut li ixq xb'aanunkil li rajom xch'ool. Ab'anan us ta laa'o naq nokoomaakob'k, wi naqasik' li Qaawa', wi naqaj wi' chik sutq'iik rik'in, a'an naxyal xq'e qakolb'al wi' chik, us ta laa'o ak xqakanab' raj xb'aanunkil li b'arwan naraj li Qaawa'. Jo'ka'an naq nak'anjelak li xtiikob'resinkil wi' chik ru li rajom li Qaawa' Dios rik'in li ak k'uub'k'u chaq ru chalen sa' xtiklajik, ut a'an li qakolb'al. Jun reheb' li na'leb' li q'axal sa ajwi' rab'inkil a'an naq us ta laa'o nokoopalto'k, chirix a'an nachal rahilal sa' qab'een sa' xk'ab'a' li qamaak, sa' li hoonal naq laa'o naqasik' li Qaawa', naq naqayaab'a ajwi' li xk'ab'a'. Li Qaawa' Dios naru xsuq'isinkil chixjunil li rahilal a'an jo' li qosob'tesinkil. Nakooxsutq'isi wi' chik sa' li qab'e xb'aan naq naraj naq toowulaq sa' li junelik yu'am. B'antiox aawe at was wiitz'in naq xinaawochb'eeni chiru chixjunil li xamaan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut wi li Dios jo'ka'an naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.